Hkristu hta e sumsing hkun lahku dum nta masha ni yawng hkra hte hpe ngwi pyaw nga u ga, ngu na shakram ai Karai Kasang hpe tsawra ai myit hte, ahkying aten jaw na mungga hkam la nga ni yawng a ntsa, Karai Kasang kaw na laklai ai chyeju tut nawng e hkam la lu nga u ga. Dai hpang anhte rau sha kalang bai mungga hta n-gun chyawm la lu na matu, shawng nnan anhte chyum ga hpe madat hkam la ga. Sharung Shayawt laika daw kaba 3 kaji 25. Yehowa gaw shi hpe a la nga ai ni hte, shi hpe tam ai myit masin hpe chyeju madun nga ai. Matut Na Ga Shagawp laika daw kaba 8 kaji 17. Ngai e tsawra ai ni hpe ngai tsawra nga nngai, ngai hpe tam shakut ai ni gaw mu ma ai. Ga baw hku na gaw, chyeju tam u, ngu ai ga baw hta rau sha mungga hpe n-gun chyawm la ga. Dai ni masha law law wa gaw, ja gumhpraw tam ai, bungli tam ai rai timung, chyeju hpe n tam ai. Ja gumhpraw gade lu ting, bungli gade hkrak timung, chyeju n lawm yang gaw, kaman lila sha re. Rai yang gaw, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, Karai Kasang a chyeju lawm na grai ahkyak ai re. Dai ni anhte gaw, tinang myit ra ai hpe, tinang lu mayu hpe hkrai sha anhte tam ga ai. Rai timung, Karai Kasang gaw anhte hpe ja gumhpraw ni hta na anhte hpe shi a chyeju jaw mayu ai re. Dai ni dai Karai Kasang a chyeju gaw ja gumhpraw ni hta grau na hpu reng ai manu dan ai re. Dai mungga hta tsun ai, Yehowa gaw shi hpe a la nga ai ni hte, shi hpe tam ai myit masin hpe chyeju madun nga ai. Dai dai ni anhte chyeju hpe mu la sai i? Karai Kasang gaw anhte hpe chyeju madun na re. Kaning re ni hpe madun na ta ngu shaloi, shi hpe a la nga ai ni hte, shi hpe tam ai myit masin hpe. Dai dai ni anhte a myit masin ni kadai hpe tam nga ai? Dai ni anhte a myit masin ni gara kaw anhte maju jum nga ai? Dai ni anhte hpa baw hpe la nga ai? Kadai hpe anhte la taw nga ai? Karai Kasang a chyeju hpe gaw anhte ni n la ai, Karai Kasang a chyeju hpe gaw anhte n myit ai. Dai ni anhte lu na, anhte lu su na, anhte nga mu nga mai na, ndai lam hpe hkrai sha anhte shakut ai. Dai majaw masha law law wa gaw, dai ni anhte Hkristan ni law law gaw, gumhpraw tam let, ja gumhpraw tam let, bungli galaw let, Karai Kasang hte tsan mat wa ni law law rai taw ai. Dai ni na asak hkrun lam hta, dai ni na shawng lam hta, chyeju n lawm ai majaw, lu gaw lu ai rai timung, hten za ai de sha du mat ai. Karai Kasang a chyeju gaw, nang na asak hkrun lam hta, mu lu ai lam hta, law yang she law na, masha ni na zawn rai na, nang hta lu yang she lu na, rai timung, galoi n yawm ai. Karai Kasang a chyeju gaw anhte na asak hkrun lam hta galoi mung n yawm ai, galoi mung n se nga ai. Dai ni ndai gaw Karai Kasang a chyeju re. Nkau mi ja gumhpraw grai lu timung, n se n rawng ai. Nkau mi ja gumhpraw n lu timung, lu ai hteng hte nta masha ni yawng hkra hte hta e chyeju hpring nga ai. Dai majaw, dai ni n-gun jaw mayu gaw, chyeju hpe anhte tam ga. Nambat langai, dai ni anhte chyeju lu yang she, dai ni anhte galaw ai lam yawng mahkra hta grau nna awng dang wa na re. Dai ni chyeju gaw kadai ta? Karai Kasang re, mungga re. Dai majaw anhte shawng lu ra gaw, mungga shawng lu ra. Dai ni anhte bungli galaw na nga jang, nambat langai anhte mungga shawng lu ra. Karai Kasang hte rau rai yang she, dai ni anhte galaw ai lam yawng mahkra gaw n se nga ai, chyeju hpring ai. Dai majaw Ga Shagawp laika hta tsun ai gaw, ngai hpe tsawra ai ni hpe ngai tsawra na nngai. Karai Kasang gaw anhte na asak hkrun lam hta e galoi mung anhte hpe lam lahkawng tawn da ya ai. Anhte kadai hpe tsawra ai? Nang Karai Kasang hpe tsawra ai rai yang, Karai Kasang mung nang hpe tsawra na re. Dai ni ndai gaw, anhte kamsham ai Karai Kasang a kashu kasha ni asak hkrun lam hta, shani shagu na asak hkrun lam hta na ahkyak ai lamyi laban ni re. Dai majaw, tsawra ai kasha hpe gaw kadai mung shaman ya ai. Tsawra ai wa hpe gaw kadai mung kam jaw ai. Dai majaw, dai ni anhte kadai hpe tsawra ai? Karai Kasang tsawra ai ni anhte rai nga ai kun? Karai Kasang mung anhte hpe grai tsawra ai zawn, nang mung ngai mung Karai Kasang hpe tsawra na matu ra nga ai. Dai yang gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, mungga hkam la nga ai ni, dai ni anhte hta ahkyak ai gaw, mungga re, Karai Kasang re. Karai Kasang hpe anhte tsawra ai rai yang, dai ni anhte na asak hkrun lam hta, nang galaw ai lam yawng mahkra hta chyeju madun na ai hpe hkam la lu na ra ai, chyeju hpe mu la na ra ai. Dai chyeju gaw anhte na asak hkrun lam hta galoi mung n hkyet ai, n mat ai, n yawm ai, galoi mung law htam ai lam re. Ngai hpe tam shakut ai ni gaw mu ma ai. Dai ni anhte na asak hkrun lam hta anhte kadai hpe tam shakut nga ai? Dai ni anhte ja gumhpraw tam shakut ai, bungli tam shakut ai, anhte lu na matu anhte shakut ai, anhte gade man shakut ai rai timung, dai ni anhte shakut ai lam hta Karai Kasang hte rau n rai yang, chyeju n lawm yang, anhte shakut ai lam, anhte galaw ai lam mahkra gaw, nang na matu, ngai na matu hpa akyu n rawng ai. Dai majaw, tsawra ai nu wa hpunau ni hpe n-gun jaw mayu, dai ni anhte tam ga, tam ra ai. Rai yang, anhte hpa baw hpe tam na, Karai Kasang hpe anhte tam ga, mungga hpe anhte tam ga. Dai mungga gaw anhte na chyeju re, dai mungga hpe lu ai ni gaw chyeju lu na re, dai Karai Kasang hte rau re ai ni gaw chyeju hkam la lu na, Karai Kasang hpe lu ai, Yesu hpe lu ai, mungga hpe lu ai ni na asak hkrun lam na chyeju hpe lu na re. Mu na re ai, hpa baw hpe mu na, chyeju hpe mu na. Dai chyeju gaw anhte na dinghku, anhte na asak hkrun lam hta, anhte yawng hkra hte a matu hpring tsup law htam ai, galoi mung n yawm ai, n hkyet ai, n se na ai lam ni rai sai. Ndai gaw Karai Kasang jaw ya ai chyeju re. Dai majaw anhte na ra ai gaw, ja gumhpraw hta na Karai Kasang a mungga hpe anhte lu na ahkyak ai, Karai Kasang a chyeju anhte hkam la lu na ahkyak ai. Dai chyeju gaw, dai ni anhte langai hkrai na matu Karai Kasang tawn da ai kumhpa kaba re. Dai chyeju anhte langai hkrai hkam la lu u ga, nambat langai dai ni anhte tam ga, hpa baw tam na, Karai Kasang a mungga hpe anhte tam ga. Mu na re ai, Karai Kasang a mungga hpe nang tam ai shaloi, nang mu na re, hpa baw mu na, Karai Kasang a chyeju hpe nang mu la na. Dai majaw mungga na anhte hpe asan sha tsun da sai gaw, shi hpe tam ai ni a myit masin hpe chyeju madun na, shi hpe tam ai ni a myit masin hpe chyeju madun na, anhte langai hprai na asak hkrun lam hta, dai Karai Kasang hpe tam nna, dai Karai Kasang madun ai chyeju lam ni hpe anhte langai hprai gaw mu mada hkam la let, dai Karai Kasang a man, shinggyim masha a man hta grau nna arawng lu myi man pa ai, galu kaba ai, mayat maya ai, maden ai lam hta anhte matut nna asak hkrung hkawm sa wa ga ngu na, mungga hte n-gun jaw ai, mungga hkam la na, na lu sai yawng hkra hte ntsa hta, Kawa Kasha Chyoi Pra a Wenyi ngoi masum rai ting langai sha rai nga ai, dai Karai Kasang kaw na chyeju gaw, tutnawng e agrin nga u ga law.